Game yan. Oh, 50 peso bet, bade. 500. What? Okay. 5,000. Uy, isa pa ang ganon. Damihan mo naman ng ganon, bade. All in. Patay, may isa pa. Respin. 150. Kala ko yung label na. Oh. Scatter ba? 50. Nice one. Scatter blade. Boy, scatter boy. Oh, uy, risky na naman. Aha. 150. 250 na naman. Bigyan mo ako ng maganda ba de? Times 10, di wala bang huihila? Hi. Wala bang manghihila dyan, ba de? Ay. Hilahin mo. Hilahin mo ba de? Times 5. Wala ba de? Op! 0-0. Wala ba de? Times 10. Ay, wala bang manghihila? Oh, 55 yan. Ba de? Respin. Scatter ka naman. Scatter ka. Scatter. Scatter, si Kweta. Uy, yan, scatter. Gandahan mo ba de? Huwag 500. Yung malaki-laki naman. Uy, 5,000. Hindi. Uy, muntik na. Kala ko yung 5,000. Gege. Isa pa ba de? Sarap sana noon. 5,000. Oh, almost ba de? All in. Yan. Ah, 100. Ikot na maganda. 150 na naman. Respin. Aha. Wala bang maganda ba de? Times 5. Sige lang ba de? Iskat 50. Scatter ka na ulit. 50. Scatter. Scatter Thompson na de. Uy. Isang maganda ba de? Scatterin mo. Ay, all in na naman. 150 na naman yan. 150. 150. Yun lang alam na yan eh. 150. Scatter mo. Scatter mo ba de? Oy, wala pa ba? Bade, scatter. Ayun, scatter na eh. Nila mo na rin. Op. Uy, wala pa ba? Ulit. $55. 50. Yan, nawala ba di? Times 10. 5. Wow. Wow. 5. Lupit. Oy, isa pa. Bigyan mo ko ng maganda. Times 5. Sayang yan, no?
Oy, isa pa bade. Times 5. Iskatirin mo pa ulit. Uy, sayang. Times 10. Uy, wala pa ba? Bali ulit. Scatter. 10. 50. G. Ito sayang ang 5. Oh, yun. 150 na naman to. 150. Uy. Uy, sayang yun. Uy, wala na naman. Isang malaki pa, isang malaki. Iyan, scatter na. Scatter. Wag 500. Pwede. Yun, 2.5. Boom. Isa pa na naman. 2.5. Oh, tigil. Tigil na yan. Oh, ha? Oh. 50. Oh, 250 na naman. Hanggang 7. 7 na. 7. Tigil na tayo dyan. Oh. Times 10. 50. Baka may scatter ka pa. Scatter pa. Oh.